Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamo kamang dot hamo kainang nahinaholongan ruas do parhalado ni HKBP na marminggu nuaeng di HKBP Piarajaon dohot sudi hamuna na madohoti per minggu tahun secara online songoni manang hamuka uluan ni Huriata di Piaraja di distrik roda di somanang piga presesta songoni manang sudia kadong aku berdita naros yang aka inganan na maragam tu sada ulaon perminggota na tung marsituhu ala ibagasan minggu tasadari omma pabakiton ni tuhata marhite uluan ni Huriata padita Daniel Taruli Asi Harahap Gabi kepala departemen di Huriata laho menguluhon ulaon mengurupi purusta di ulaon manidangi marturia di hadirion puaso do ulaon songoninang pangajarion ni Tuhata Yesus loas hamu majolo au mengatas namahon sudi pimpinan ni HKBP pasahaton hata horas-horas tuhamu salhutna adorakso hujaha berita nauli nanaing mengajar-ajari hita songon aka anak dok bur ni Tuhata di bagasa sadarion horas mah diamu salhutna berita nauli natar surat di Lukas Bidwonom mamukasian ayat 27 sahat rodi ayat 37 songonodo pakulingna alai hudok matuhamuna namanangi haholongi hamu ma musumuna nadenggan mak baik kamu tu na mak kosomi hamu pasu hamu mak akan na mamurai hamu tangiakon hamu mak aka na mangasupi hamu anggo di pastap hurumi tarehon nang na sabaribai jalanggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-baju nasa na mangido tuho lehon jala unang tunggu halak nang membuat ugasan mi Iyai na pinangidomuna naing bahanon ni halak tuhamu ima bayan hamu tunasida ay molo dia holongi hamu namar holong ni roha di hamu baru lihat dia mai di hamu ay nangaka parjahat dia holongi do nama mar holong ni roha di nasida jala anggo di baik kamu na denggan tuaka si bain na denggan ni tuhamu baru lihat dia mai di hamu nangaka parjahati songoni do pambaenna jala molo makirim hamu membuat samuse laho pasalidongan baru lihat dia mai di hamu ay di pasali parjahat dodongan na parjahat
asa di jalo muse hepengna on matahe ha kolongi hamu mamusumuna bahen hamu manadinggan jala pasali hamuma dina sohirim rohamuna diwalosna balgama upamuna gabe aka anak ni nasuntibuli mahamu ai basa doi bana dina tois marroha jala dina jahat gabe parasiroha mahamu songon amamuna parasirohai unang mahamu manguhumuhumi gabidang uhuman nahamu unang hamu manorui gabe dang toruan nahamu palua hamu gabe paluawon na hamu ido sahatna hamu kadongan os dorohaku na diramoti tuhata sude hamuna sude ruas ni huriata di partikian natongon nakok dope penyebaran COVID 10 sia talungubi alani Omikron hot mahita majaga hot dirita jala di parminggu taupe tapak kebima maskerta hamu kadongan laho mamonai jamitaon hu patol has majolo sada berita nauli taringot tu panidangion ni sahalak na hutada pas laho sidungau marsikola di sekolah tinggi teologi AKBP di Pemantang Siantar tahun sada sia 87 Gowarna adok sahalak maniso baru Anwar Chen. Ibana ro sian latar belakang na natorasna Buddha parugama Buddhisme. Alai ro ibana tu STT HKBP marsiajar nainggabe padita. Tiki mangulau di luar di badan misi hado hota kami ibana laho pabutohon panidangion taringot tu boasa dipilih tibana Yesus Kristus gabe Tuhan disada pertemuan ni akka misionaris saja kami memilih tibana laho mendangi ala roy wana sian Buddhisme. Itu ibana masongonon di naginuriton nai. Sai hujahai akka buku evangeliumi. Sai hujahai, sai husuku ni akka suku-sukuku. Di ujungna dapat tahu na memang Yesusi patol hason sada nai baru si hutonon ni hajol mau di evangeliumi huida taringotu ise do ibana hadirionna imana debatana gabe jolma do ibana anak ni debata do ibana si palua do ibana anak ni jolmai na sinobani sadok na dong di portiviod do ibana. Napaduahon huida huasona tarbain ibana do patupa nasotar patupa akka donga dolma marhuaso di bana pamalum na marsahid marhuaso di bana pabali akatot di nahodar marhuaso di bana membebaskan akan na digosa-gosa tod dini portivion marhuaso do ibana mangodihon aka pardosa marhuaso di bana manesa dosa ni pardosa marhuaso di bana pahehe aka namate
Marhuaso di bana mangalehon hanguluan na manoktong. Tua kana borsea di bana. Nene bana. Alay na patuluhon. Jalan apit tu jamitata sadarion. Ima pangajarion na ibaru. Pangajarion na maralo tunang somal dia tusi hajol maun. Tunang somal dia jahon akka guru-guru agamo na dong di Portibion. Itu ngatongan ibang sona. Pangajarion na ibaru. Jadi dangadong besuku-suku diau iya so mamili ibana, martuhatto ibana, manobba ibana, mangoloi ibana di nasa pargulmiton ni ngolu. Nina ibana dina ginurit tunai. Nuaeng ibana ketua penerjemah Alkitab di Lembaga Alkitab Indonesia. Laho menerjemahkan Bibel tai tu akka meragam bahasa di sado Indonesia. Ai godang nari dope di tengah-tengah ni bangsota. Naso dung dope boy majaha evangeliumi di hata nasi desa diri. Pola doibana di pasikola sati botibona. Asa boy tung takas situ tu, sitong situ tu, denggan situ tu penerjemahan ni Bibel tai termasuk mah pangajarion ni Tuhan Yesus. Hamuna kadungan. Sada sian natolu nakiddo jamitata sadarion. Taringo tu hadirion ni Tuhata, waso ni Tuhata, alain waeng taringo tu pangajarion. Ajar ni Tuhata Yesus taringo tu songon dia dohita maradopon dongata jolma. Tarlumobi maradopun akana so makaholongi hita. Tarlumobi maradopun akana marmusu dopat hita. Tarlumobi na manahi aka nasodinggan akana jahat tu hita. Odo pangajaran ni Tuhan Yesus. Adorak so huduti laho mamereng. So dia do hina arga ni pangajarion ni Tuhan Yesus on ditik kita nuaeng huwari majolo konteks tanuaeng na dipakulingi hata ni Tuhan na perjulu songonon nagudari hujahai ma akahata ni pemimpin ni Portibion naro tu komprensi keamanan dunia ima di kota Munich, Munchen. Januari dona sida di bulan Februari patu papakatayon menghadapi permasalahan di Portibion ima aka masalah-masalah di Portibion na mengancam perdamaian hadameon. Roma wakil presiden ni Amerika si Harris didok nunga 110.000 halap tentara ni Rusia jonok tu perbatasan ni Ukraina. Jala Roma presiden Joe Biden mandok nunga dong haputusan ni presiden Putin mengingutan intelijen nami, nah serangan nama Ukraina. Somal dia yang kadungan mula dong komplit bahasa ni ke pemimpin, boy meningkatkan ketegangan, Alai Roma Presiden Putin mandok, Presiden Joe Biden mandok, molo menyerang rutin membuat Ukraina danguluau mandok tu tentara Amerika asa dialo ditebak ai molo masai masa perang dunia ketiga ini bana. Roma Perdana Menteri ni Jerman mandok ikon tapatupa do nasa na terbaik kita
asa boy muba pikiran ni Presiden Putin ni negara ima diplomasi nasanat boy terbaik kita diplomasi ikut tapatupa do asa unang masa penyerangan oleh Presiden Putin tu Ukraina. Sadari oma marujung konferensi i. Bungi hujahama 2 hari na salpu. Rohatani presiden ta tu akan menteri keuangan. Dohot direktur bank sentral. Ni negara-negara G20. Sanganon dido presiden ta na burjui. Pemimpin ni bangsa Indonesia na Salomo roha berkonflik. Dalam situasi global seperti saat ini, bukan saatnya bagi negara-negara untuk menonjolkan rivalitas atau membuat ketegangan baru yang mengganggu pemulihan dunia. Tidak ada satu negara pun yang bisa bangkit sendirian. Kebangkitan satu kawasan akan membangkitkan kawasan lainnya. Sebaliknya, keruntuhan satu kawasan akan ikut meruntuhkan kawasan yang lain. Saat ini, semua pihak harus menghentikan rivalitas dan ketegangan. Kita harus fokus untuk bersinergi, berkolaborasi, menyelamatkan dan membangkitkan demi tempat kita hidup untuk segera bangkit kembali, pulih kembali. Imahatani presiden mewakili kita rakyat Indonesia. Napa duahon hama kadongan konteks tak. Taku bawa to marana di mana tamu mamuka 10 tahun nasalku di lapo-lapo internet di sido main game akka generasi muda do generasi tua nu aing dang ikut di internet be nga dijabu nga di kantor nga di perdalanan mar game dia do gaming war game permainan berperang menyerang semua musuh-musuh supaya menang. Jalan masuki tu partodion mentalitas ni apa generasi milenial. Au ala anak ta si nomor 2 studi informatika si fata roda tu kamar ni bana bering mo gimun wah saling menyerang jalan molo monang dapot nak poin deido daktar alawabe yang bagaimana mula margim. Si pata margim mana donganna di Jerman, ala saya di Jerman. Si pata margim mana do abangna. On menciptakan serang musuhmu supaya engkau menang, supaya engkau dapat hadiah. Dapat tuluhon hama kadengan konteks tak. Ima sesama pemeluk agama terus berrivalitas. Asa gumodang na porsea di ugamona di ajaranna. Dakola antar satu agama dengan agama yang lain, pemeluk satu agama dengan pemeluk agama yang lain. Tetapi juga antar satu gereja ini dengan satu gereja itu. Gereja A, gereja B, gereja on, gereja an, terjadi rivalitas. Asa gumodang ruas ni huriana, asa gumodang anggotana. Napa paton amo kadongan masuk maita jo tunob bagas. Di Portibion termasuk di Indonesia alani rivalitas nunga dohot pardongan saripeon meretak bersaing satu sama lain
malah sampai membenci suaminya, istrinya, anak-anaknya, orang tuanya. Para penguasa bersaing. Para pengusaha bersaing. Behama asa kompani on lenyap, hami monang, nasing nai martutupan, hami unggul. Terjadi rivalitas di semua lini kehidupan. Jala sesama perditania KWP PT. Sadi hari mau gabe preses. Sadi hari mau gabe kade. Sadi hari mau gabe epurus. Persaingan terjadi. Bui marai tabahamu konteks munabi ate. Gumajak sian nauk pinatorang nakin. Di Polri PT Pak Sipayung terjadi persaingan positif. Isi mana gabe kombes, isi mana gabe bintang sada, pecah bintang ini deh. Terjadi. Dalam suasana seperti itulah saudara-saudaraku sekalian, hai umat HKBP, hai yang mendengarkan pengajaran Yesus. Yesus berbicara kepada kita dari hati ke hati. Dia bilang, jangan seperti A, tetapi B lah. Kalau engkau benar-benar anak-anak Allah. Kalau engkau mau mendapat upah yang besar, jangan A, tetapi B. Dia ma'ai. Songonon, unang ma, maralo tu, lomo ni rohani amai, debatai ulahon. B. Dia horoa. Lomo ni rohani debata. Songonon. Somal lohitate. Mangatusi. Iyalo debatado akka. Na mangalo ibana. Iyalo jala diuhum debatado akka na jahat. Dialo jala diuhum debatado akka na tuis roha. Alai tuate Yesus mandok songonon tuhita sadarion. Basado debata marado pon nasobasa di atagori di do aharistus. Basado debata marado pon akan nasobasa aharistus nasobasa rohana to kadonganna dang balik sa diuhum debata alai basado debata nang tu na sobasa. Basado de bata tu najat. Tasongot dorama de. Tasongot dorahita te. Basado tu hatai tu na sobasa. Basado ibana tu akan najat. Atong molo songoni molo tagoari dirita aka anak ni de bata. Ikon na songoni mahita. Dang na maralo tusi. Dia ma na maralo tusi ima makaholongi holan na makaholongi hita. Na maralo tusi ima mambenda dinggan holan tu na mambenda dinggan tu hita. Namaral tu hadirion ni debatai ima molo papi japak kita ikon na tabuat musek atau songon dia do na saurdo tu hadirion ni debata songono ma di do adong 5 na parjolo ima makaholongi akamusu. Napa duahon patu panadenggan tu nama kosomi hita
Tapatuluhon ima mamasu-masu nama murai hita. Napopaton manangyakon na mangasupi hita. Kucek hatagorikna begas do mangasupion. Mangasupi ima na merencanakan yang jahat terhadap kita. Na memakai apa taktik-taktik laho majahati kita. Na merencanakan akan nasudenggan laho medebuh kita, manusai kita. Dido tangyakon akai. Jalan apa limahon dang membuat nata pasalihon baliksa gabe para siroha. Wahdo mo kamang do tamo kenang. Molo ta sulikiti dirita hak kristenota ha kabebeota salilingon. Nunga tapatupas saurdot tu hadirion ni debatai nabasa tu nasobasa hadirion ni debatatai nabasa tu akan jahat manang balik sa sadarion pasatun ni debatama ulau na duk tu padita Daniel taruli asi harahap laho mangurubi purusta manguluhon ulaon marbarita nauli di tonga-tonga ni HKBP macai srikot di bagasa sadarion padita nami na manguluhon sudah paditata situata di ulaon mamaritaw barita nauli sotung namaralo tusi tabaritaw sotung namaralo tu ajaran ni Tuhata Yesusi taulahon hamu kamang do tama kainang taholongi holan nama kolongi ta tapasu-pasu holan nama masu-masu hita tatangyakon holan nama nangyakuk kita songon dilo parjahati dia may barta dia maibar ni sa do ruas do partohonan ni HKBP tuah kaparjahati molosongon nasida do hita Tuhata Yesus mandok di konteks-konteks nahurok nakin tati rumah debatai songon apa anak do guru ni debatai tabodo hata ni Tuhata Yesusi molosongon ni hita balgado upamuna ni nebana di hata gorik di do mistos polus balgado upani akan mangihuton hadirion ni debatai tomolo di ulamu di pardonga saripemu di karirmu songon ruas ni HKBP songon namenet dope upam di lalaho suraon do ala dang dope songon na pinangidon itu Tuhata Yesusi di patupamu au heado kuingot tiki mahasiswa hami parbula doau kalas nami saya berkompetisi do kalas ni angginami akang ginami ona tong ala bang na hami tong adang mur anu na bang ni ba molo ni tekel di mana marasing sian na ni loas ni juri ya mahami di sada pertandingan final autik kini gelandang siap menyerang siap turun ngumpan bola molo dipatu bola tor akahitir do alo nami ala ulu dong manembak sinadaw tergol ala ni ikon di pasodo abak taon nina angginami ma bek ngajonok tu gawang 15 meter naik nama
ditekel mau dabah sampai marmudari paton jaladong gope bogasna di siamuni paton muruk matong emosi ulele ma ale terhuingok mahatan itu hata Yesus hola dapat di mana ku jalang la sieruhana daftar halupahoni mana tiki krisis HKBP iba basi tentara doau di Gaperta ujung jala di Poltabes Medan ruas tamuse nama basiawon amangin naraku hui ngok ma hatan itu hata Yesuson gabi utangnya akom maigana nama basiawi sampai di Seretiki di Jakarta mengula bongkak mata ngakon sampai songonon bingung ka dokter ayah anak masa nggak sudah dokter sedang mamereng dang diwoto dungi Roma Profesor Doktor Sida Butar sada sian dokter kepresidenan ujui Roma mana berkunjung rahap dohot pitu dokter di Cikini Jakarta di Bereng mak isukum mau ada apa ini pendeta hina nggak tahu amang niku apa yang terjadi sebelumnya iya di penjara aku masih tentara oh iya itu pembekuan darah gawe bongkak mak demam mak dua contoh naurokoni amang siang nguluk dang perfect do beau alai sai husita sitahod do asa unang hubaloson gariada utang yakon apalagi di HKBP ate mau berkompetisi buidu dong asapuduman gawe alo buidu nading gakian gawe alo sampai tu memfitnah saya wingot ma ajar ni tua tahun haji dunia rohaku alai dangulau membalaskan utang yakon ya do amuku tiki tingka ono mau amo kamang do tama kenang disuani mana deke mas dina gujur adong hira 25 rate da hargarna dang sa hektar alai 25 rate do te dang 4 rate tanonai isuam mak ikemas hami naing wisuda mak Roma mukon tu kamarhu amang nyenai bana watung lowas jauh mardusa hah buti mau para dihami ikan mas asa molo panen ima baeno manggarar uang wisudam alai dua rina salpu itul bakhala mai ibuak masudi nang dosa dang adom tadi duk kusulukiti wahuboto ise nama buati jena nang minta izin dua tuho asa hubunu jo nama buati inna ibana sobaku apa unang ay mo lebih kosong ni bunuan ni halak mamuseho masih bunuan mak jadi biar benokku manarion uang wisudam pos rohang sari honon itu hatai don noni ido inna mulak may bana gale may mana mardalan siya kamarhu turuar alay mulak ibana dang manang pigari marutung makubun iba jabbi gabi dapotan bonus may bana las imay bain manggara buhado amak kadongan ruas do parhalado niya kabipi pangajarion itu hata Yesus si barita honota
Pangajarian itu hata Yesus si au honota si patupota ima haholongi musuh pasu-pasu nama muraiho tangiakon nama nakapi na jahat tuho asa sega karirmu asa sega usaham tangiakon mula dong nama rutak tuho lehon unak pola arok balosna unak pola marbunga 5%, 7%. Au tarhuang uluhod diwa. Arong dodongan susah nguluna. Awat tong penabung. Nang marisak. Baju pe mulot sa tahun ni gati ngahi gati. Idu bana roinat holani baju. Hola baju nabi ropat ditaima baju. Nah arong. Ya masih ada tiki. Adok saya ada keluarga. Lae. Neng membangun jauh hami. Kurak kebeng nami. Ia papijap pom majodah. Lae. Aledang marbunga. Inatong. Nauli. Papijap po kami. Adong usai sahalak padita. Naneng manuhor rumah susun sangat sederhana. Adong narikot di mana? Roy mana? KRP nami pijam coba hepeng mi. Hugarar pe ganuk bulan. Bulan sekian banyak itu orang mana mak? Aledang digarar. Adong dong aku sakalas tiki di STT anak nina fogus. Parengge-rengge inong na. Siya kurian asing do. Robin, pinjam dulu uang ubah. Kalau enggak ikut aku wisuda. Ku bayar pun nanti. Huleon. Sonari dang digarar. Ale burjuda tuh hatai pasu-pasu dong ngolukku. Belgado ubah di waini mana. Mertabat baru tahu aku. Tangga memoro. Ya anak pun dinggan digato. Alani hama kadongan. Uji joma merek tu pudi tu ngolum. Anak ni debatado ho, boru ni debatado, manang idang. Nunga taulahon ajar ni tu hata Yesuson. Manang dang dope. Do kamang do tinang diajar rokok tu anak do burung di jamu. Di dokodo mardungu di tanah narara. Manang baliksa. Ingot ajar ni tu hata Yesusi. Songoni manang hamu sudah ruas ni huriata KBP. Molo di panobangan, di hutannya kadongata naso lomoro hana midahita. Naso lomoro hana bohita marminggu, martangiang, marbagas joro. Sotung gabe di hosomiho nasida. Baliksa tangiakon. Tangiakon apa pamareta na sa mga lehon, IMB, atit penunga memenuhi syarat. Tangiakon, kompetitor bisnismu, na manusaiho. Ima, kadep nami, si Jamita Honota, sotung gabe HKBP ditanda di Indonesia on. Songon sialo ajar ni tu hata Yesusi. Ikon balik sado. Tung BHP di bawah tuhita. Ingat. Hak Kristenoni. Yesus Kristusi. Ido ajarna. Alai saya ada majuate namorat. Konteks global nang lokal. Molo dijahati ba eburus nami. Paso bodo tada na holongi batu na daw ido bana adong negara mula dong patu panajahat hok lapor hok tu polisi asa dilului polisi bana dung dapotna dibuat tu pengadilan ido tada na makolongi dak tapasobu ala dong do negara jalan mula dong konflik antar negara
Jokowi mandok nakin unang mata cipta hok ketegangan. Rivalitas alai bersinergi mah. Alai molodong songon si Hitler. Songon dia do hita. Akasisian itu hata Yesus. Bah ikut haholongon do ibana. Marhite paso ibana. Mabunuh jolma. Omana ginoaranna porang na benar. Diporangi si Hitler asa sok hajatan nai. Asa unang terus ibana manigai hajol mau. Molo dong di tengah-tengah ni ngolum di permasyarakatan martokar ho. Dohot dong ammi. Unang palua tangami. Ipu di bain tangami. Song dito ya mang. Ay molo di jolo ya mu bebas ulo ternimu. Ade. Ale molo dipudi olo tiok gomos tangami. Odolhon gomos pak mi tutanoi unang meret. Jaga si malolong mi, jaga pamangam mi. Unang ruar akahata naso makaholong. Naso mamasu-masu. Naso manangyakon. Unang ruar siap pamangam mi. Alam lo ruar siap pamangam mi, olo do gabe tuuhum ho. Ima secara praktis. Akan gudang do ngamar karate mana latihan atau asal gua dulu jo aja gua kena. Kalau ni topar sawati ngaya lu tuh masuk. Secara praktis tak jaga diri tak. Tak tiup tangan tak gomos unang loasi. Ai molo mar mobil ibadot akas sudut no poso. Kalau dibere songon na aneh terluar hata. Itu teh. Itu teh, kamang dong, dia au molo anak Tasi Martin membuang mobil kan. Nyan nga di Jawa ibana, marsi ajar, molo di Jawa kan labok-labok do. Hatanya alak Jawa teh, apalagi molo di Papua teh. Molo di Papua lebat-lebat do sopat do. Alai huwe lagi mana molo ibereng terluar mahatai, amang nitu unang. Unang, kan gini-gini Pak, unang nitu. Ate inang, dia do nyonya kurus na yun. Ate, ilo kan? Hope molo songon naha unang terkomentari waruar tenako sih. Tenako, baik ko jamitan do istri kurus itu. Tenako, unang terluar. Unak surya toy na ijalani dinggabain. Rikot do hita hawa kamang do tama kainang ruas do parhala dunia kabipi maniru mangulahon songon ni do ni Tuhata Yesus. Terbaik kita deh. Tibang ije tubudi. Tibang ije tubudi. Ngasongon ni ho manandang do pe borus nami. Ola sawati pengaulo hurai akadongaki. Nak pe buni. Bala mamanangyakon. Lama patupan adenggan. Ngabiahi tadi kina salpu. Hango kamang do tama kenang. Molo tatiru. Taulahon. Nidok ni Tuhata Yesus tu. Sadok hakabepe nuaeng. Idahamu. Balgado. Upata. Rodo. Pasu-pasu ni. Tuhata. Tuhita. Dang gabe umurang. Kadongata di Polri, di tentara, di perusahaan nakok beman noni. Dipromosihon don noni. Jadi di tengah-tengah ni bangsota Indonesia, namban jemuk. Namura putar molodang jamot hita. Di hari kotor do hita ruasnya KBP, doh partohon mangulahon. Nani dok ni Tuhata Yesus on. Karong godong aku sada di sodde wana. Asay jujur mana mga lualu, pasobomu de porus ibah sangonon inato. Pasobomu sangonon ibahin inato kan. Aladong di rohana awi porus boilong makku norai pasobomu maun inato. Iba muruk-muruk iba, ade. Alai hudo tatanya ko namang ni. Alai dung hudo tatanya ko kamang hula do. Nangit. Amo kadong aku pandita.
Ulau ta mamarita barita nauli nakin mamaritaon Yesus hadirion na si valuai. Huasona aleu nang lupa hita tu pangajarion nai. Pangajarion. Ido hak Kristeno ni, ido gerakan Yesusi, ido napi nang ido ni tu hata Yesusi. Molo naing gabe akka anak ni dewata hita na tutu ikon songoni mana ma. Basado ibana tu naso basat. Basado ibana tu najahat. Marguguma kadepta maniroi mengajar-ajari sudah hita parbarita nauli sotung balik ni alon ni ajaran ni Tuhan Yesusi nata baritahon mula dong komplit disan gabe doh kita pamo mohopon gabe terbakar-bakar no never jangan ingatlah nani dok ni Tuhan Yesuson maka holongi musuh mamasu-masu nama murai hita manangiapon na manakapi na jahat asa susah uluta jala patu panadinggan tu aka naso patu panadinggan tu hita pos lorohaku malah sudah ruasnya KBP di Sando Indonesia dok di Portibion mangulah honon balgado upata baenon ni debata disude gulmit ningolutta songo partani songon pedagang songon pegawai negeri songo polisi songo tentara songon pengusaha dia peulota molo taula honon pasti do di dok Tuhan Yesus molo taulahon songon amai nabasai dakolan tuda burju alai do tu naso burju bergama upata dakolan di Portibion alai do di Banu Bicang amin martang yang mehita ali Tuhan di bata tung hohom dorohan amin waing manangihon hatami namangidoho tuhami asa huhaolongi hami akamu tsunami namangidoho tuhami asa hu pasu-pasu hami nama murai hami namangido tuhami oleh Tuhan asa hu patu pahami na denggan nang tu na patu panaso denggan tuhami namangidoho tuhami asa hu pasu-pasu hami hutangnya ko kami nama nakapi akan naso denggan tuhami gari ada Tuhan di doko molo pijat po kami huleho kami tunasing unang huarop kami balosna Tuhan tung macai uli do hatami ali Tuhan asa bui hami aka anak dok burum si huton anak mi Tuhan Yesus Kristus gabe sinodang gabe kekuatan baik di tonga-tonga ni bangsa nami Indonesia nama jemukon manang di dia pe hami Tuhan maringan mangolu dok mangula di sado Indonesia dok Portibion hohom hami Tuhan mamilangi songod dia do hami naselaon suraod do di daho hami le Tuhan dang dope dung patupahon na pinangidomi balik sa aloni do Tuhan hubay kami di bagas nami di lunggu nami di nganan ulaon nami di pikiran nami di parsaoran nami suraon do Tuhan songoni do pe ami ruas ni huriam di sadok HKBP songoni nang partohonanmu asi maroham aju mahami aka anak dok burumon nagaleon
Ala itung mangido mahami Tuhan di hari-hari naneng roon. Pakuling hami toktong, paingot hami toktong, tiroy hami toktong ali Tuhan mariti todim to di porba diai. Asa huingot tami ni dok ni anak mi tu hami na mangajari hami. Asa boy hami tutu gabe anak dok burum. Asa boy balga upanami Tuhan dingulu namion. Asiroham tatap hami marsada-sada. Asa ulu hami mangulahon. Nahubigi hami sadarion. Asalam lomoro hami dahami. Asimaroham Tuhan. Dia kanatoras disudi pardongan saripeon di ruas ni HKBP di Sado Portibion. Asa unang ajar ni Portibion huajar hok kami. Marhiti keteladanan nami balik sama li Tuhan. Asa ajar ni anak mi Tuhan Yesus Kristus iman upatu pahami. Sesai dosa nami salilingon. Aladang sadar hami. Manang ngali Tuhan sadar hami. Alai huwalo hami dang hupatu pahami. Napi nangidoni anak mi Tuhami. Pargugui mahami di hari-hari naneng roon songon aka anak dok boru. Ni HKBP nahina holongan mi. Asa dinama ngalak kami, dinama katai kami, dinama arpabahenak kami, huitok kami. Nani ajaron ni Tuhan, nami Yesus Kristus anaknya Tuhan sadarion. Ali Tuhan di bagasa sadarion songon naung takas di botoho. Pabakito mumadongan namion, padita Daniel tarului asi harahap. Madongani pimpinan ni Huriam, mengurupi uluan ni Huriam. Mengajar-ajari, madongani, patuguhon, pahisaton, pahirason, ulaon mamaritahon barita nauli, taringot tu anak mi Yesus Kristus. Tarlungowi ma Tuhan. Taringot tu ajaran na Tuhami sadarion. Asa unang nagabi mangaloho hami. Balik sama li Tuhan. Asa na uduk tu nidok ni hatami sadarion hami sudi disadok akabipi. Imana ringgas. Maka holongi musuh nami. Nahiras mamasu-masu nama muraihan. Nahissa ali Tuhan. Manangiakon. Nama nakapi akan nasudinggan Tuhan. Pakai mah Huria Kristen Batak Protestan di Sadok Portibion terlungobi di negara namion ali Tuhan. Asa gabi kekuatan nadinggan hami. Dang balik sa gabi kekuatan namaralo tulungan Roham. Sada li Tuhan ruas ni huriami. Dia kainganan namaragami hutangnya ko kami sadarion. Asa toktong pakulingon ni todim. Paingot tok kami ganuk. Uju masa ketegangan. Asa buih hami gabi si buat dami si patu padami. Asiroham disude keluarga ni ruas ni Huriam HKBP songoninang ruas partohonan ni HKBP. Coba gado tantangan nami oleh Tuhan jot hami mengadopi partikian nama baik kami tung humasusa. Dang boy mangulahon hatami. Asiroham disude keluarga ni ruas ni Huriam. Mian ma Tuhan ruas ni Huriam. Di bagasan dame, di bagasan holo.
Rade mangulahon hatami dibagas na sida be. Asa tarpasu-pasu gudang upa bainomo. Tuganuk keluarga ni ruas ni huriam. Asima roham di naposomon padita Danielon. Songoninang inang buru siregar naman dongani bana mangulahon-ulahon na duko. Pahehe hakabipi patupa ulahon panidangion nasa urdot tu na pinanginomi. Ramo tinasida Tuhan ganupari. Parbisuhi dengan namion. Pahi pasibana di hari-hari na nengroon. Leon habisuhod tu ibana. Leon nakadongan na burju. Nagui mangurupi bana pasauton akanat tinirohonmu tu ibana. Ratdot hami akauluan ni hakabipi. Nadong di hatopan. Nadong di distrik. Nadong di resort. Nadong di huria. Asa boy hami ali Tuhan. Pakai om. Gabi kekuatan nadinggan. Itong-itongan ni bangsa nami. Ima kekuatan nagok. Holong. Kekuatan. Nagok pasu-pasu. Kekuatan. Nahiras roha manangyakon akan asing. Itong-itongan ni ngumu nami. Mau lihati madiho. Utangok kami nang hami na liman non. Na manguluhon sa doa kabipi. Asa nang hami Tuhan. Boy kompak. Songon na selao. Asa sudi na hula hami Tuhan. Palason roham. Paro pasu-pasu. Tu sudi hakabipi. Nahinahulong kami. Utangok kami sudi. Aka pemimpin nami di tengah-tengah ni bangsa nami Indonesia. Tarnungobi amang Jokowi. Nasayuli hatana Tuhan. Tu sadoka bangsa di Portibion. Asa nangi bana didongani. Aka pemimpin nami. Na tutu si tutu. Bui patuduhon. Nah iya bangsa Indonesia. Bangsa si pardame do. Naung di pasu-pasu ho songoni denggan. Ajari hami. Mamakai pasu-pasumi. Asa bui Tuhan bangsa namion. Papos rohania ka bangsa di Portibion. Taringot tu nama carikot no hami masih awolongan. Masih argan. Nasujadi manangise nanggosada. Di Portibion natinopami. Dang makilala. Na dihawlong hiolo na sida. Marite bangsa namion. Oleh hati madiho Tuhan. Pasu-pasu maruas ni huriamon. Naungro. Marsaor manobaho. Nohok manangion hatam. Akatangyang nasida. Panginoon nasida nasolot di rohanabi. Dina hehe nakin sian poduman nasida. Dihasi holi Tuhan rotu bagas mohon. Ala naing pasahaton na. Panginoon nasida tuho. Dodo mali Tuhan. Panginoon ni ganuk ruas ni huriamon. Pasu-pasu alusi tangyang nasida. Molihati madiho utangnya ko kami mamartu dia li Tuhan. Kondisi ni ketegangan na adong antara Rusia do Ukraina. Ngada dupadok dohot Amerika nang NATO di Eropa. Asirohamu nang lowas. Gabi tubuh porang ali Tuhan. Gabi susah hami non aka anak ni jolmaon. Aka anak dok burum bisa dok Portibion. Oh tapi mak. Marhite hagugomu. Dohot huasom nang todim to di purbadiai. Aka eskalasi konflik. Balik sama Tuhan radi mahudul. Di meja perundingan. Mengelului dalam nadumenggan. Asing ni marporang. Oleh hati madiho. Tungtod dimima nang mengajari hami sadarion. Tong suaton tu pemimpin dunia. Tu Presiden Joe Biden. Tu Presiden Putin. Doa pemimpin ni bangsa Ukraina. Nang tu Presiden ni akka bangsa nadong di Eropa.
asa sadana sida Tuhan padau rivalitas baliksa pajonok kolaborasi asa bui Tuhan mardame-dame sadok ajol maun di hari-hari naneng roon emang marporang nasida di sana bahat don nopak koron ni itu hami akka anak dok burung di sadok portibion terluobi di Indonesia on mengulah mau Tuhan mariti todim dia ke pemimpin-pemimpin portibin wain asa hot hami mardame-dame marsonak-sonak songon nasai laon dung sidung perang dunia keduahon oh tapi ma Tuhan perang dunia petuluhon loas mahami hakagipi nahina holongan mi masuk tuha bangsa parasiam mi mangidoho ale Tuhan mangula mariti akaula-ulam pasti dikoporang antara Rusia dan Ukraina dohot akka bangsa na di kumaliangna ima soba nami pangidon nami tuholi Tuhan sanguni manang hami hakabipi na dibaga sa taonon marsada ni roha manguloy ho patupa na dinggan dongani manong hami asa hiras roha nami pasauton longan ni roham secara khusus tangko kami akar ruas ni huriam nadong di hakabipi pia rajaon asiroham Tuhan ganuk nasida pasu-pasu ma asa bui di ida nasida di hilala nasida mapakorhod walia maang na basa panupaon nasida ganupari tuho debata pargugu na suatu dusan marsangat maho martua mahami pasu-pasu mahami di bagasan kawannya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami upasat kami tangyang nami amin.